Gümnasistidel on täies hoos kooliaja kõige pingelisem aeg ehk riigieksamite periood. Täna toimus inglise keele kirjalik riigieksam, mis jätkub homme ülehomme suulise poolega. Kuigi eksaminandid on mures distantsõppel kaotatud koolitundide pärast, pole riigieksami tulemustest tase langenud. Tallinna koolides voorib täna ringi palju magamata ja ärevil õpilasi, sest täna anti inglise keele riiklik eksam. Tulime siia Tallinna kunstigümnaasiumisse, et küsida, kuidas neil läks. Eelmisel aastal otsustati distantsõppe tõttu gümnaasiumi riigieksamid teha vabatahtlikuks. Ning eks sellele lootsid abituriendid veel viimase hetkeni ka sel aastal. Kui eelmine aasta olid vabatahtlikud, siis ainukesed, kes meie koolis loobusid, olid matemaatika eksamist loobuti. Et eesti keel ja inglise keel tehti 100%-liselt ikka kaas, aga noh, see ongi, et kellel selle kunsti inimesel seda matemaatikat vaja on, et tegelikult EKAsse ja BFM-i sisseastumisel ei ole vaja. Inglise keele kirjalikult eksamilt tulnud õpilased olid enamasti positiivselt meelestatud. Kuid koroonaaeg on mõjunud erinevalt. Mõnele sobib kodus õppimine, kuid mõne aine puhul tunti puudust just kontaktõppest. Kartsid, et võib-olla kukud läbi, aga siis nägid, said nagu, okei, meiga on arvestatud ikkagi, et me oleme kogu aeg digis olnud. Et tegelikult oleks tahtnud, et see aasta oleks ka olnud riigieksamid vabatahtlikud, jah? Ma olin sellega väga arvestanud, et ülikooli kohti valisin just selle järgi. Eesti keel on minu jaoks väga lihtne ja inglise keel on siuke enam vähem, aga matemaatika... See tuleb huvitav. Ma kardagin nii väga matemaatika pärast, kuna 3 aastat pole ma saanud korralikult tundis käia. Minu jaoks see tegi ainult paremaks, et ma saan nagu kodus istuda ja kontsentreerida. Riigieksamid teeb tänavu üle Eesti kokku 9063 eksaminanti. Gümnaasiumi lõpetamiseks on vaja sooritada riigieksamid vähemalt ühele punktile, kuid ka paljud kõrgkoolid arvestavad riigieksami tulemusi. Eelmine aasta me tõesti lausa tellisime riigieksamite tulemuste analüüsi ja riigieksami tulemuste põhjal me ei saa öelda, et need distantsõppeaastad on kuidagi mõjutanud noorte teadmisi või riigieksami tulemusi. Enne eksamit, isegi kui sul võib-olla seal õpingute käigus on mingid lüngad tekkinud või on mingi segadus olnud, õpilased võtavad ennast käsile. Riigieksamite periood jätkub 4.–6. maini toimuva inglise keele suulise eksamiga ning lõpeb 20. mail matemaatika eksamiga. Võõrkeelte rahvusvahelised eksamid toimuvad märtsist maini. Kõigile inglise keele eksaminandidele good luck meie continuum aga Lasnamäelt, kus Varraku tänaval on ees ootamas suured muutused. Tänav tehakse sõbralikuks jalgratturitele ning jalakäijatele. Käisime täna uurimas kohalikelt elanikelt ja Lasnamäe linnaosa vanemalt, missugused mured seal hetkel on. Lasnamäel Varraku tänaval on palju ruumi autodele, kuid vähe jalutajatele ja jalgratturitele. Täna tutvustati eskiisi, mis loodetavasti nendele probleemidele leevendust pakub. Kõnniteed ratastele või jalgrattale võib ka olla eraldi nagu. Meil on siin päris mitu probleemi, mida me püüame selle uue projektiga lähendada. Üks on kindlasti seotud tõepoolest selle sama punane 69 aadressiga, kus meil on 4 laste ja noorte asutust ja me tahame teha seda tänavat turvalisemaks. Teine probleem on kindlasti see, et siin tänaval ei ole väga mugav liigelda jalgsi ja ka näiteks rattaga. No ma siin hetkel näen, et jalgsi käimiseks on põhimõtteliselt ainus võimalus üle tee. Siin pool ei ole mitte mingit võimalust sisuliselt jalaturvaliselt käia. Ja. Ja kogu see tänava pool siin, noh, sellest, sealt vist on juba laagnade siit siiani on põhimõtteliselt mõeldud vaid autodele. No täpselt nii. Nagu me näeme, tegelikult inimesed on ise juba seda teed enda jaoks leidnud ja siia peaks tulevikus tulema see sama jalgrata ja kõnnitee, mida inimesed saavad rahulikult kasutada, kui nad tahavad tulla mida huvikooli, muusikakooli või siis mida noorte keskusesse. Varraku tänaval on parkimine hetkel üpriski kummaline. Ja tõesti näen. No siis on stajanku, možno ulutšit. Kuid ka sellele on plaanis linnal lahendus leida. Siin samas praegus parkivad autod ilmselt sellisel kujul enam ei saa parkida, et nad me korraldame siis ümber parkimisse saab olema pikki parkimine. Ja mis tähendab seda, et nii parkile endale on see olukord oluliselt turvalisem ja ka tegelikult möödasõitjale on ka see ohutum. Kuigi ehituse hinnad on praegu väga kõrgel, siis loodetakse, et Varraku tänava rekonstrueerimisega saab alustada nii pea kui võimalik. Lasnamäe linnaosa valitsus ootab ka kohalike tagasisidet.
Muideks lubati ka, et kõik puud jäävad Varraku tänavale alles. Looduskaitse teemadel ka jätkame. Tallinn saab juurde kaks looduskaitse ala. Üks neist luuakse Astangu mäeküla piirkonda ja teine Kakumäele. Kaitse alla võtmist vajavad 7 nahkhiire liiki ja nende talvitumispaik. Samuti ka kaitsealuse roheraunjala kasvukohad. Astangu mäeküla alal on riik kaitse alla võtnud nahkhiirte talvituskohad ja 3 esimese ja teise liigi taime. Seda tehti möödunud aasta juunis. Kohalik kaitseala on plaanis luua 162 hektari suurusel territooriumil. Siin on Tallinna üks elurikkamaid kohti. Linnas ei ole väga palju paikasid, kus saavad eksisteerida koos erinevad kaitsealased ja väärtuslikud taimeliigid ja loomaliigid. Ja näiteks Astangu on Eesti üks suurimaid nahkhiirte kolooniasid. Ekspertide hinnangul on tegemist linnale olulise loodusväärtusliku tuumikalaga, mis pakub võimalusi puhkamiseks, sportimiseks ja taastumiseks. Enam kui 20 hektaril laiub üks linna ulatuslikumaid Alvari kooslusi. Seal on sanglepalodud ja salumetsad ning kasvab mitmeid kaitsealuseid taimeliike. Samuti siin elavad meie konnad. Siin on elupaigaks ka näiteks ruumajatele ja ka kiimalastele. Samuti siin on nagu naha on salumets, kus kasvavad ka väga väärtuslik taimed. Ja kõike seda ei ole võimalik säilitada ilma sellet, et me moodustame siin kaitseala. Teine kaitseala tahetakse luua Kakumäele. Sealset metsa on kohalikud elanikud soovinud juba mõnda aega kaitsta, et seda ehitistest säästa. Kakumäe mets on elupaigaks väga paljudele lindudele, mis seal pesitsevad ja mis tegelikult moodustavad tallinlaste jaoks loomulik osa sellest keskkonnast. Astangu kutserehabilitatsiooni keskuses on teisipäeval 10. mail kaitseala kontseptsiooni avalik tutvustamine. Nädal hiljem aga Kakumäel metsakaitseala avalik tutvustamine. Läheme metsast otse randa. Kas teie teadsite, et Tallinna esindusrand Pirital võeti avatud supelrannala kasutusele 1925. aastal? Tänavu juba 9. suve heitsatakse pealinna ühe parima supelvee kvaliteediga rannast sinilipp. Suvitajad rõõmustab, aga ehk kõige enam uudis uutest välitualettidest, mida pikki aastaid oodatud. Kuigi täna puhub siin Pirita rannas talviselt külm tuul, on ettevalmistused suvehooajaks täies hoos. Täitumas on ka suvitajate üks ammune soov. Rannaalale paigaldatakse kõigi mugavustega välitualetid. Uued tualetid asuvad ranna vahetus läheduses männipuude vahel. Seal saab pesta käsi sooja veega, neis on sees valgustus, väliskülgedel on välidus ja veekraan jalapesuks. Erilised on tualetid aga just oma esteetilise välimuse poolest. Nimelt on konteinerid kaetud ilmastikukindla kattega, millel on kujutatud männimetsa motiiv. Tegelikult on väga asjalik, kuna me oleme keset männimetsa. Peale tuleb tegelikult tuleb PVC banner, mille peale on siis trükitudki metsa motiiv. Eks põhimõtteliselt ütleme, teeme kõik selle ära, siis ma arvan, kuskil 20 meetri pealt tegelikult väga ei näe seda. Ta sulandub väga ilusti massi. Eelolevalt suvel on Tallinna esindusrannas aga veel mitmeid uuendusi oodata. Korrastatakse inventari, värvitakse prügikastid üle, tehakse pingid korda ja vahetatakse laudised välja. Juba 9. suve järjest heisatakse Pirital sinilipp, mis näitab ranna stabiilset head taset. Sinilipu kriteeriume on kokku 30. Neist üks olulisim on suplusvee kvaliteet. Neid analüüse tegelikult tehakse ju praktiliselt suvekuudel tehakse ju iga nädal. Sõltuvalt muidugi ilmastikoludest, et on ka sellised juhtumid, kus tõesti proovi võetakse iga päev. Et veenduda, et ei ole sinivetikaid, et me saaksime varakult inimestele teavitada, kui mingi oht varitseb rannas. Et siis tõesti jah. Analüüsid on näidanud, et Pirita ranna või Tallinna mere, lahe ja vesi on üks puhtamaid. Nüüd jääb üle vaid oodata soojasid ilmasid. Rannahooaeg on avatud 16. maist kuni 15. septembrini. Ja nii kaua kui rannahooaeg ootame, siis Tallinnas on tegevusi küll, aga Tallinn Music Week tuleb jälle ja juba 14. korda. Seekord toimub festival kahes linnas, Tallinnas ja Narvas. Kohale tuleb ligi 200 artisti üle maailma. Festivali korraldaja Helen Sildna sõnul ootab kultuuripublik pikisilmi, et kokku tulla.
Festivali muusikalise avapaugu annab neljapäeval Telliskivi loomelinnaku väljakul tasuta kontserdiga ukrainlane Ivan Torn, kes on oma kodumaal tõelise popstaari staatuses. Ivan Torn on tuuritanud ikkagi siin regioonis päris palju ja tal on ka oma plaadifirma, Masterskaja plaadifirma, kuhu kuulub palju erinevaid artiste, et ta on ka venekeelses elanikkonna seas väga populaarne, ja, aga praegu jah, seisab, toetab kodumaad nii palju kui võimalik. Kokku esineb festivalil 190 muusikut 30 erinevast riigist. Sildna sõnul on rahvusvaheline huvi festivali vastu aasta-aastalt suurenenud. Välisartistid tahavad tulla festivalile. Meil on Aafrika rütme ja pärimusmuusika keskuse tehtud folgilava, Soomest staare, 22 piste Pirko ja rahvusvaheline programm Kanadast, Prantsusmaalt, üle Euroopa igalt poolt. Festivali jaoks jagub vaid kiidusõnuga ameeriklasest muusikaloolasel Alex Maiolol, kes astub laupäeval Narvas üles koos Erki Pärnoja ja Joonas Kaarnametsa ja Taani muusiku Joonas Pierrega. Kavas on muusikaline projekt, mis tegeleb Tallinna ja Narva linna helidega. Tallinn Music Week is the best place to premiere because it's one of the most forward-thinking festivals I know of. They're willing to take more chances than anybody else. Et siin on üks asi on nagu kuuldavad helid nagu Tallinnast, näiteks trammi hääled, kajakad, lipuvardad Noblessneri sadamas. Aga samal ajal mängib rolliga väga palju näiteks Narva valgus, mida me oleme saanud nagu salvestada ja muundada heliks, helikõrgusteks. Festivalil toimub ka tasuta linnafestival, tulevad avalikud vestlusringid. Neljapäeval saab osaleda kunstituuridel Tallinna parimates näitusesaalides. Galeriis Positiiv tutvustab oma fotosid Tallinna arhitektuurist kunstnik Martin Siplane. Arhitektuur on minu lemmik kunstivorm, millest ei saa üle ka ümber kunagi käia. Ja ma tunnen endal kodaniku kohustust lausa jäädustada võimalikult palju vana head arhitektuuri enne kui see on hävimas. Tallinn Music Week toimub 4.–6. maini Tallinnas ja 7.–8. maini Narvas. Juba homme algab aga Telliskivist Tallinn Music Weeki lastefestival.